Марша вогӀийла хьо, Нохчийн Республикан куьйгалхо, Россин пачхьалкхан турпалхо, кху сий долчу мехкан да, Лараме Ахьмад-Хьаьжин Рамзан-Хьаьжа. Нохчийн Ӏадатехь, гӀиллакхехь дӀахьур бу-кх вай хӀара синкъерам, Дала мукъ лахь. Нохчи ловзар, нохчи лома, хьеший кхайкхуш Бандарбека. Нана Верда, аса лохьа, дикачу тайне ваха деза. Дохал дараш, лаьмни бахьаш декадеш, дохал гӀота, кӀентий дегнаш деладеш, ваха бонда. Дийца ца оьшу, культура белло шун санна гӀо деш дуй теша аьлча, массо а агӀор гӀо-накъостал ду, ахь деш долу накъостал, и гуш ду хьуна тхо. Ахь мел деш долу хӀуманна Дала диканца бекхам бойла хьуна, АллахӀ реза хуьлда хьуна, тӀаккха хӀара тайпа дона цхьаьнакхетарш дӀадахьа, шортта харж йолу, тӀаккха хӀара рогӀера дона цхьаьнакхетар дӀахьуш, вай региональный общественный фондан куьйгаллехь йолу Айман Нисиевнас даккхий дона ахчанна совгӀаташ даийтина, АллахӀ реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Сан санна вай массаре самукъа даьлла хӀара доьлла иза, самукъа гайташ, самукъа долу, нохчийн амал гайташ, даккхий а доьшуш, хьадаьхна гӀой. Ой, тӀаккха хӀунда гойтуш хӀора шара баьсме хӀумаш, иза хелхар юкъа ца Ӏеттийта. Нохчийн хелхар дуй, цуьнан основа хӀара ю. Нохчо валахь ша дона, нохчо иштта хила ван веза аьлла. Аша цу тӀехь дуккха болх бина хаьа суна, суна баркалла Дела реза хуьлда организаторшна. Шу цхьа а эш вац шуна, хӀо юкъахь аша дакъа лоцуш хилар вара дона гойту. Шуна вай къам дезар, вай мохк безар, вай тӀаьхье езар. Ша верг шу тоьлла Дала тӀаьхье беркате йойла. КхозлагӀа меттиг яьккхина Надтеречный район. ШолгӀа меттиг яьккхина Чуьйтара баьхкинчу кегийчу наха. Дуьххьара меттиг яьккхина Гуьмсера баьхкинчу кегийчу наха. Гран-при яьккхина вай Устрада-ГӀалара баьхкинчу кегийчу наха. Иштта оха билгалъяьккхина вай профессиональный коллективашкара баьхкинчу кегийчу наха дина хелхар мах а дина оха. КхозлагӀа меттиг ансамбль «Заманхо». ШолгӀа меттиг яьккхина ансамбль «Башлам». Дуьххьара меттиг яьккхина ансамбль «Вайнах». Гран-при яьккхина ансамбль «Нохчо».